بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt, i lɣerba, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt tacerɛit, akken i yuzzel lḥal yal ddurt, nuɣal-d ar ɣur-wen, tacerɛit i yesqerdicen s walat i d-iṭṭɛen ar lumuṛ n ddin, yerna d ayen i d-yettawin lfayda tameqqrant, lmeɛna tameqqrant i win i d-iceggɛen s wal-is neɣ aseqsi-ines, neɣ win i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna nessawaḍ sslam d aḥmayan s tussda i waytmaten-nneɣ, tiyessetmatin-nneɣ akk i ɣ-id-yettmaqaren, i d-yeṭṭafaren tadwilt-agi, i tmurt, berra tmurt, ad ten-neckeṛ ddeqs, ddeqs, yerna nessaram ɣur-sen ddeɛwa lxir, bac ad nkemmel deg uqeddim-agi-ni, u ncallah ḥaca nniya n Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala d lixlaṣ a ɣ-yessawḍen ar lebɣi-nneɣ. Inebgi lḥerma-nneɣ, tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k, tuɣaleḍ aṭas, tɛeṭṭleḍ ad d-tuɣaleḍ ass-agi, ncallah d ass amerbuḥ fell-aneɣ. بارك الله فيك يا الحاج. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ass-agi abernus-nni tettuɣ-t-in. Maɛlic, ass-agi civilisé. Ass-agi d newti civilisé. Civilisé. Aseqsi amezwaru, weltma-tneɣ Ǧamila, ǧahina, Ǧamila Bni Dwala, i Tizi Wezzu, anta taddart Bni Dwala? Ǧihet Bni Ɛisi. Bni Ɛisi. Yiwen aseqsi s wazal-is, lmeɛna-ines, yerna d taqsiṭ yeḍran, ad tt-yesḥissef yiwen, madam tella deg tamgerḍt i yeɣrin deg-s. Weltma-tneɣ-agi Ǧamila testeqsay, yenna-k, yemmut mmi. Yettwanɣa mmi i tmeɣriwin. Agi nehder i tmeɣriwin, abaxix-nni iḍerrun i tmeɣriwin, lbarud-nni kkaten akken i tmeɣriwin, attan teqsiṭ gar ifassen-nneɣ, yemmut mmi-s i tmeɣra, yerna mačči bent ɛemmed, s tmegḥelt, s lfuci n yiwen, mačči ines, xaṭer balak mačči iluḥeq iman-is, d ḥedd i t-id-iluḥqen. Inak, tsemḥ-as, yemma-s tsemḥ-as i yiwen-nni, d ṛṛuḥ lmumen, ad s-ibarek Ṛebbi i weltma-tneɣ Ǧamila, ad s-iǧɛel Ṛebbi ttwab ameqqran Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, imi tsemḥ, imi d tamegreḍt n mmi-s, n tasa-ines, tsemḥ fell-as. Walakin beɛd iseggasen, llan wid i d-yekkren. Lɛiyadu billah, ṣḥab ccwaṭen. Ccwaṭen i d-yettekkaren, sekfaren-d ayen yettwanḍren, nnan-as, Ṛebbi ur s-yettsemmiḥ ara, ur m-yettsemmiḥ ara, helwa-agi iṣeḥḥa. Ayen i txedmeḍ akka, ur m-t-yettsemmiḥ ara Ṛebbi. Ayen i txedmeḍ akka, ur m-t-yettsemmiḥ. Tuɣ wigi, uɣalen deg ubdil n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, uɣalen ḥṣan, ur s-yettsemmiḥ ara, uɣalen ssawḍen, yessaweḍ-iten lekfar-nsen, wagi d lekfar, ticki ara qqareḍ yiwen, kečči taẓallit-ik tettwaqbel, kečči ur tettwaqbel ara, kečči ad tɛeddiḍ lǧennet, kečči ad tɛeddiḍ tmes, wagi atan ikcem uqsiḍ-agi, nnan-as, ur m-yettsemmiḥ ara Ṛebbi, imi tsemḥeḍ. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tura tamezwarut ilaq ad ten-nɛezzi axxam-agi, xaṭer, amek i d-yusa di laḥadit, d lmuṣiba, ma yili lɛebd yemmut, s lxuṣuṣ ma yili d aqcic, tayemmat, tasa, ncallah ad sen-d-irǧeɛ Ṛebbi lbaraka. Ncallah ayen i teɛfa d lajer ameqqran, amek ad d-nbeyyen tura akka di kra n layat, kra n laḥadit. Tamezwarut atan twellheḍ-d, tefkiḍ-d kra n nnaṣa'iḥ, ilaq yiwen ad iḥerz tarwiḥt, ur ilaq ara ad truḥ akkagi kan, s lxuṣuṣ di tmeɣriwin, ama di laksidat yettilin deg iberdan a lḥaǧ, ama di wigad-agi yessexdamen timekḥlin, lbarud, mbeɛd ttawin-d, ad yili d lferḥ, ittuɣal d lḥezn, d lqerḥ. Ilaq yiwen ad iwali belli Ṛebbi sebḥanu tamezwarut, ṛṛuḥ teɣlay aṭas, u aṭas n layat anda Ṛebbi sebḥanu ihedder-d ɣef nnefs, iqqar-d nnefs-agi teɣlay armi win ad tt-inɣen amzun inɣa akk imdanen. Aṭas n layat, ومن يقتل نفسا أو فساد في الأرض كأنما قتل الناس جميعا. Yeɛni win yesruḥen tanefsit amzun inɣa akk imdanen. ومن أحياها فقد كأنما أحيا الناس جميعا. Amzun yeḥya-d akk imdanen. U yusa-d di laḥadit, di lathar, لزوال الكعبة. Ay axir ad truḥ Lkeɛba lmucerrafa, wala ad truḥ yiwet n terwiḥt. Wulaya waḍḥa kadalik, Ṛebbi yeqqar-d ur neqqet ara iman-nwen, yeɛni en général, nnefs, nnefs raḥima. U di temsalt am tagi, anda ay yili yiwen yenɣa wayeḍ a lḥaǧ, umi neqqar, yeɛni, lqatl lxaṭa, neɣ lqatl lɛemd. Yeɛni, llan sin ar Limam Malik, llan sin ar kra nniḍen, llan tlata, cibh lɛemd. Cibh lɛemd. Akka, walakin ttuɣalen ar sin fi lḥaqiqa. Ṛebbi yenna-d, yewwi-d l'aya tamezwarut, yebda-d widak ay yenɣen ma yella, yeɛni s lbaṭel. Wigi ur sen-isemmeḥ ara, akid, xaṭer d lǧarima, d lkabira, d taberkant tameqqrant. Mi d-yenna: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه نار جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما. Yeɛni Ṛebbi subḥanahu yefka-d belli yesɛa ddnub annect-ilat ma yili s lbaṭel, ma yili s leɛmada, ma yili ulac ɣef acu i tenɣiḍ yiwen bla lḥeqq, qqaren-as bla lḥeqq. Fagi Ṛebbi mačči aṭas, di kul layat anda d-ihedder: ولا تقتلوا النفس إلا بالحق. Yeɛni daymen irennu-d, arama kan yella yiwen idafeɛ ɣef iman-is, yerra yiwen d-yusan ad t-yaker, neɣ ɣef tmurt-is, neɣ ɣef cci-ines, ɣef twacult-ines, ɣef nnif-is, widak-agi sɛan, yeɛni, mi qqaren tura ɣef ayɣer. Ma yella xaṭa'an, ma yella d lxaṭa, ula ma yella temsalt-agi, ma yella ɛemdan a lḥaǧ, Ṛebbi yenna-d di l'aya, surat Lbaqara: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء. Atan ad nebdu nekcem deg leǧwab n weltma-tneɣ-agi, belli wigi d as-yennan belli ur yeǧuz ara ad teɛfuḍ neɣ ayen i txedmeḍ yexṣer. Ad d-nawi d'abord win ay yenɣen yiwen beɛmada a lḥaǧ. Wakken Ṛebbi yenna-d: فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Ṛebbi subḥanahu, ma yella s leɛmada, yenna-d atan lḥeqq-iw, lḥeqq n Ṛebbi subḥanahu. Normalement, win ay yenɣen ad yettwanneɣ, ad t-nenneɣ, xaṭer, yeɛni, yekkes tarwiḥt. Lameɛna yefka lḥeqq-is i lḥeqq n twacult n wigad-nni mu nɣan. Yenna-d ma yella semḥen, nekk aql-i semḥeɣ. Walakin a lḥaǧ, Ṛebbi subḥanahu yenna-k ma yella semḥen, nekk aql-i semḥeɣ. Semḥeɣ acu lmeɛna-ines? Lqiṣaṣ, nqara. Mačči lmeɛna-ines ur yettsemmiḥ ara Ṛebbi yawm lqiyama. Ala, tin d tamsalt nniḍen. Mi lǧaza-ines di ddunit, Ṛebbi yetnazel fell-as, amek i qqaren, i twacult n winna umu nɣan. Wagi ma yili s leɛmada. Ama ma yella, yeɛni, yiwen ur yeɛmed ara, iɣleḍ, akid iɣleḍ, wagi yessexdem d'abord tamekḥelt mačči ines, d leɣlaḍ n ṣṣeḥ, ilaq ad yesɛu lɛuquba. Lɛuquba, yeɛni, wagi d ddula ad d-iprisizin ɣef ayɣer, xaṭer am win ay yenɣen yiwen deg ubrid ur yesɛi ara lifra neɣ acu, d ssebba d netta. Iɣleḍ, walakin xas ur yesɛi ara nniya dinna, walakin yesɛa, amek i qqaren akkagi tura, la responsabilité, il est responsable, mes'ul ɣef wacu yexdem, xaṭer ur yevérifi ara. Wagi kif kif, ad d-yeddem tamekḥelt, mačči ines, ad tt-yessexdem anda ur ilaq ara, mbeɛd ad yexdem taxeṣṣart, atan tarwiḥt truḥ. Idan, nebɣa ad nuɣal belli Ṛebbi subḥanahu yefka ttesriḥ i lɛaila, tawacult, i wakken ad tsemmeḥ, i wakken ur nneqq ara lɛebd. Mbeɛd ma yella lxaṭa, ad nuɣal ar leɣlaḍ i yeḍran, tella lkeffara, keffarat lqatl-agi, yeɛni lmeɛna-ines, win ay yenɣen yiwen, Ṛebbi subḥanahu di l'aya waḍḥa, yewwi-d l'aya, yeɛni deg wannect-agi, anda yeqqar-d: ومن قتل مؤمنا خطأ. Win ay yenɣen lmumen s leɣlaḍ, خطأ، فتحرير رقبة, atan lkeffara acu yesɛa mu'mina, wagi ulac-it, ودية مسلمة إلى أهله. Ddiya, yeɛni d idrimen, ad s-fken i twacult-agi anda truḥ terwiḥt. إلا أن يصدقوا, ama ka yetnazel, yeɛni yebɣa ara, neɣ yessenqes, axaṭer aṭas, kra imelyaren ad s-yefk, mačči d ḥaǧa amecṭuḥ. Wa, yeɛni, ma yella ula ḥedd am rraqaba-agi, فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. Wa ad yuẓam sin igguren, yeɛni ddiya, yeɛni ad ixelleṣ, wa ad yuẓam, yeɛni sin igguren d'affilée, ur iḥebbes ara gar-asen, alamma kan yehlek, mi yuɣal ad ikemmel, ma yella i ssebba ccerɛiyya. Idan, tagi d tamezwarut, Ṛebbi yefka-d lbadil, ma yella yiwen i yenɣan yiwen, xaṭa'an, s leɣlaḍ, idan wagi tamezwarut ad yefk ayen yezmer deg idrimen, netta akked Ṛebbi sebḥanu ad yuẓam sin igguren. Ama tameṭṭut-agi i yeɛfan a lḥaǧ, aṭas n layat i d-iqqaren ilaq ad teɛfuḍ, aṭas layat. Win ay yeɛfun, win ay yeɛfun, yesɛa laǧer ameqqran ar Ṛebbi sebḥanu. Ad d-nawi yiwet laya neɣ snat. Matalan, laya teqqar-d: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Laǧer ameqqran ar Ṛebbi subḥanu. Donc tagi tetbeɛ awal n Ṛebbi subḥanu. Acu s-nnan wigad-agi? Tɣelḍeḍ? Abadan, ur teɣliḍ ara. Tetbeɛ Ṛebbi subḥanu, anda nniḍen acu d-iqqar? خذ العفو. Ddem leɛfu. Yeɛni, ama ad d-tiniḍ, tzemreḍ ad teddmeḍ, ad tsemḥeḍ, tzemreḍ ad d-teddmeḍ, ur tettsemmiḥeḍ ara. Sin. Ṛebbi yenna-d, خذ العفو. Ddem leɛfu. Semmeḥ. Ṛebbi subḥanu ma k-yini ddem leɛfu. D Ṛebbi ad d-iqqaren ddem leɛfu. Cciṭan ad d-yini ur ɛeffu ara. Cciṭan ad d-yini ur ɛeffu ara. Wagi d-yennan akkagi, d abrid n cciṭan. Axaṭer Ṛebbi subḥanu d abrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه. Ṛebbi subḥanu abrid-is ad d-iqqar خذ العفو. Yeɛni eǧǧ, yeɛni, ayen ur tettsemmiḥeḍ ara, au contraire, semmeḥ. Anda nniḍen, وأن تعفوا أقرب للتقوى. Win iɛeffun, win yettsemmiḥen, Ṛebbi yessalay-as amekkan-is, yettak-as azal. Afagi yusa-d deg yiwen lḥadit, كلما الإنسان عفا، كلما يعفو، Ṛebbi subḥanu as-yerr amekkan-is di lǧennet yawm lqiyama, as-d-isawel wid yeɛfan, as-yefk ddaraǧa tameqqraḥant, as-yefk lujur imeqqraḥanen win yeɛfan. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, lḥaǧ, yeɛfa. Ma d-nas ad nwali, yeɛfa i lmucrikin, wigad i yenɣan, yeɛfa i widak iḍelmen, yeɛfa i yudayen acḥal iberdan, yeɛfa i lǧahilin, wigad ijehlen, mucrikin, asmi yekcem ar Mekka lmukarrama. Yeɛni, mačči kan d tamgerḍt, ربما aṭas n lumuṛ i yeḍran, tdaxixin di Mekka qbel ad ihajer Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walakin yeɛfa-yasen asmi i d-yekcem ar Mekka, yenna-yasen, acu tettraǧum ad wen-xedmeɣ? Nnan-as, kečč d lɛebd yelhan. Yenna-yasen, اذهبوا فأنتم الطلقاء. Yeɛfa-yasen. Walɛafu, ma yezmer yiwen ad yeɛfu, lajer ameqqran n Ṛebbi subḥanahu, fi yeqqaren العفو عند المقدرة. Ɣef annect-agi, weltma-tneɣ-agi texdem ayen yelhan, ad teṭṭef deg wawal-is, ad teqqim, ad teɛfu, u Ṛebbi subḥanahu ad s-yefk lajer ameqqran yawm lqiyama, u Sidna Abi Bakr Ṣeddiq, l'aya meɛrufa, anda d-tenzel l'aya, anda i s-teqqar, وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Ṛebbi subḥanahu yenna-yas, amek i tḥemmleḍ ya Aba Bakr Ṣeddiq, ad k-yeɛfu Ṛebbi, ula d keččini ɛfu, ass-nni yesmeḥ i winna i t-iḍelmen, wagi d aḍellam i t-iḍlem, u nekni lɛefw-agi ma yella d yiwet n temgerḍt, d lɛefw ameqqran irkel i yettawḍen ar laǧer ameqqran n Ṛebbi subḥanahu. Ncallah Ṛebbi ayen i texdem ad taf-it azekka yawm lqiyama a lḥaǧ. Deg ubrid yelhan i tella. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, u ncallah, aytmaten, wellah, kan tuɣal ɣur-i timsal-agi, lbarud di tmeɣriwin, wellah, kan ad tt-ḥeṛṛmen, ay ad tt-kksen akkit, madam netta ur twiɣ am tagini, yerna lferḥ mačči s lbarud, mačči s ubeckiḍ, ad iban belli nefreḥ, d asexleɛ, nessexleɛ widak iḥeḍren. Muhim, ad ɣ-yehdu Ṛebbi. Amin. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed di Tizi Wezzu, yenna-k d acu d-yeqqar ccṛeɛ neɣ tacerɛit deg win yettaẓen i tlisa, win yettakren ayla n medden, yerna am akken tban-as-id d tiḥerci, yerna tamsalt-agi, Ccix Ɛebderreḥman, tamsalt tesɛa iẓuran ar ɣur-neɣ, u ama sḥemmel-is yiwen, ad iẓiẓ akka, ad iwet nefs lmitra, lmitra, ad s-isemmi d tiḥerci. Mi neẓra tacerɛit, ziɣ d lehdur qessiḥen i d-teqqar i temsalt-agi-nni, ma d abik ad ten-id-tesleḥqeḍ, bac ad rren aḍar wagi-nni, wagi iɛeddan iɛedda, win i d-itteddun ad iḥṣu belli d ayen n diri i xeddmen. Tilisa, a lḥaǧ, amek i neẓra nekni, zik ssaɛa Leqbayel, ccɣel amek i qqaren, kagi mačči kan d azal, lqadasa. Yeɛni amr muqaddas, yeɛni yettwaqeddes ar Leqbayel, s lxuṣuṣ bɣiɣ ad d-iniɣ, axaṭer ma taliḍ ar tmura, ad twaliḍ même amek i srusun tilisa, c'est bien étudié, a lḥaǧ. Ur yezmir yiwen ad isers akka neɣ akka. Ula ma yebɣa ad yebnu, yettawi-d lǧiran, yettawi-d akk, bac ad ẓren belli d ta i d tilisa. Ur ẓẓaẓayen ara tilisa. Ula d ẓẓerb zik, a lḥaǧ, qqaren-ak ẓẓerb i uḥdiq. Yeɛni ttan ẓẓerb amecṭuḥ kan akka, yesɛan lmitra neɣ nneṣ, axaṭer ulac win i d-ikeččmen ar lḥurma n wayeḍ. D lḥurma. Lḥurma-agi tesɛa azal ameqqran, tekkes-d si tcerɛit, si tneṣlit, tella annect-agi. Armi lɛulama qqaren deg tigi-agi d lḥudud n Ṛebbi di lqaɛa. Ama d lḥudud-nni n lmuḥerramat, c'est la même chose. Axaṭer wagi tesɛa azal aṭas ar Ṛebbi subḥanu. وتلك حدود الله فلا تعتدوها. Amek i llan lḥudud di lumuṛ nniḍen, temsal nniḍen, i llan di lqaɛa. Asmi teḍra yiwet temsalt akkagi ula di lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, seqsan-t ma yella yiwen yeggul, yenna-d wagi d ayla-w, netta mačči d ayla-s. Axaṭer akkagi tḍerru a lḥaǧ. Surtout ma yella ula ḥedd une trace, Ad yuɣal ad yettgalla, inu, ad yeẓẓaẓ, balak ad ibeddel deg yiḍ, balak ṣṣbeḥ ad yawi lyamin, yeɛni n ccahada n zzur, ad icehhed ayen ur yellan ara, balak ula ad d-yawi kra les témoins, i wakken ad témoignin faux. Ay ḍerrun armi uɣalen yakk, yeɛni tiwaculin sɛan ugur-agi, ugur-agi yeɛni tilisa, ẓẓaẓayen tilisa. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit yenna-d: لا يأخذ أحد شبرا من الأرض. Ma yella yewwi yiwen tardast, yeɛni kra isantimen kan, 10 santimitrat, yewwi بغير حقه إلا طوقه الله إلى سبع أراضين يوم القيامة. Yawm lqiyama ur yetterwal ara. Rebbi subḥanahu ayen i yewwi ad t-id-yezzi, amek yeqqar ad t-id-yezzi, ad t-iɛeteb s wacu i yewwi. Ula nekk i yeqqaren ad t-yessekcem Rebbi ddaw n lqaɛa ar sebɛa, yeɛni imuren alamma d daxel. Kul yiwen amek i d-icreḥ annect-agi. Llan kra yeqqaren wali d amecṭuḥ, et pourtant yewwi, Rebbi ad s-d-yawi aṭas bac yeɛni ad t-icudd, ad t-icudd, ad t-yerr di ḍḍiq, di ḍḍiq aṭas, ama d-tiniḍ, yeɛni d leɛtab ameqqran. Ukan ay yawi yiwen di lqaɛa. U teḍra yiwet n temsalt. Ya lukan d tardast. Ula kan d tardast. Ula kan d tardast. Teḍra yiwet n lqissa i yiwen uṣaḥabi yella mubaccer bilǧenna. Qqaren-as Saɛid ben Zayd. Saɛid ben Zayd-agi, a lḥaǧ, yella yesɛa yiwet taǧaret-is. Taǧaret-is-agi tesɛa, amek i qqaren tura, amkan, yeɛni, icerken gar-asen, yeɛni, afnar, amnar gar-asen, d lḥara, akkagi lḥara, ur iban ara anda, xaṭer ulac ṣṣur gar-asen. Tinna tettawi, yella kra n lumuṛ-agi, tettarra-ten ddaw lqaɛa, mi tuẓ-d cwiya. Asmi tectka belli akka atan yuẓ-d Saɛid-agi, yewwi cwiya umkan-is, netta yenna-as ur yuẓeɣ ara, ur yuẓeɣ ara, d amkan-iw annect-agi. Nettat tenna-as yuẓ-d. Yenna-as ih, mala ma yella n ṣṣeḥ, wagi Merwan ben Lḥakam, yeɛni Lumawiyin, yiwen n lḥakem, ccetka, yefka-yas lḥeqq i tmeṭṭut-agi. Axaṭer acu s-yenna Saɛid ben Zayd-agi? Yenna-yas, yella yiwen n lḥadit n Nnbi ucbiḥ. البينة على من ادعى. Ha, lḥadit i d-iqqaren win ay yawin cciber, lḥadit-agi, yella yessen-it Saɛid ben Zayd. Yenna-yas win ay yawin cciber-agi amecṭuḥ, tardast-agi, atan ad t-yessekcem Rebbi ar ǧahennama. Yenna-yas ur zmireɣ ad awiɣ. Yenna-yas umeɛna, madam tenna-d wagi d ayla-w, atan fkiɣ-as. Atan ǧǧiɣ-t lḥeqq-iw. Mi yenna-yas ad s-dɛuɣ ddeɛwa. وكان سعيد بن زيد مستجاب الدعوة، a lḥaǧ. Yedɛa-yas Rasul ma yedɛu, ad s-d-istajab Rebbi subḥanahu. Yenna-yas: اللهم إن كانت كاذبة، ma yella teskaddeb, فأعم بصرها وأمتها مقتولة في دارها. Yenna-yas ma yella teskaddeb ayen i d-tenna, akal-agi mačči d ayla-s, a Rebbi, err-itt ur tettwali ara. D taderɣalt. D taderɣalt, u nɣi-tt deg uxxam-is. Ibba, a lḥaǧ, truḥ, truḥ, iruḥ zzman, mbeɛd iban-d anda akken i tettarra, ma d-tiniḍ, iḍ acu icbuben-is zik, mi tt-ttaksen, ttarran-t ddaw lqaɛa, iḥtiramen i linsan. Iban-d, yenna-k yewwi-d ageffur akkenni, aman, iban-d belli amkan-nni mačči deg umkan-nni anda i d-tenna, teskaddeb. Yenna-k iɛedda cwiya lḥal, armi tuɣal ur tettwali ara lḥaǧ, tedderɣel. Tuɣal, yenna-k xedmen-as yiwen n lbir akken i dinna, deg umkan-nni, i wakken ad tesɛu lbir, teɣli di lbir-nni, ur twala ara, d ṭṭlam, temmut, kksen-tt-id, temmut. Tuɣal d lmatal i d-ttaken Iɛraben, ma bɣan ad d-inin, ad d-awin taqsiṭ-agi n Saɛid ben Zayd. Walakin a lḥaǧ, Rebbi subḥanahu, yeɛni, yettɛaqab yiwen di ddunit uqbel laxert. Ma tawiḍ akal, ur ttawal ara akal. Ad tafeḍ llan kra, wagi d wigad-agi, axaṭer ilaq ad d-mḥessen, ilaq ad d-slen ayen akkagi i yeḍran. Yezmer ad k-yedɛu yiwen axaṭer tḍelmeḍ, tekkseḍ-as abrid, tekkseḍ-as, yeɛni, anda yettɛeddi, tekkseḍ-as azal-is, tekkseḍ-as, yeɛni, ayen yesɛa, ayen i s-yefka lejdud-is. Rebbi ur k-yettaǧǧa ara ad truḥeḍ si ddunit arma txellṣeḍ. Ha-t-an taqsiṭ-agi d ayen yeḍran armi tuɣal d lmatal i d-ttaken Iɛraben di lweqt-nni gar-asen, axaṭer ẓran belli ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama, d ḍḍulm di ddunit, atan Rebbi subḥanahu ad k-id-tesderɣel. Ayen i tewwiḍ tuɣaleḍ ur yeswa ara, u lqaɛa-agi ur teswa ara aṭas, aṭas a lḥaǧ, xaṭer ukan nuɣal ar daxel. D ayen iḥsanen, mačči d tilifun, d liḥsan. Liḥsan, ur zmireɣ ad d-iniɣ ad sen-siwleɣ i baba-k akked yemma-k. Liḥsan, ad d-iqqar Rebbi ad sen-txedmeḍ liḥsan. Tamezwarut, ma yella nejbed-d kan lwaldin, ad d-naf ulac akk tilifun-agi akk. Axaṭer Rebbi ad d-iqqar xdem-asen liḥsan. Ha? لا تشركوا بالله شيئا وبالوالدين إحسانا. Rebbi ad d-iqqar xdem-asen liḥsan. Mačči siwel-asen s tilifun, neɣ ruḥ seqsi fell-asen. Liḥsan. Lmeɛna-s ad sen-tawiḍ Yasen.